Oke sahabat, kita akan mencoba mikat tilang menggunakan racik ya. Terinspirasi dari pikat terkukur yang mana raciknya sudah terpasang. Oke, selamat menyaksikan. Tejoknya sudah mulai memanggil, sudah terkelilingi oleh racik ya. Semoga berhasil.
Oke, berhasil kita taklukkan ya racik kita. Akhirnya hari ini kita mendapat strike. Ya, ini dia. Kita mendapat strike ya. Kondisikan dulu. Ya, sangat ganas ini ya. Masih anakan. Ya. Di luar biasa ganasnya, petarungnya. Cukup luar biasa. Kita kondisikan dulu karena leher yang terkena. Oke, untuk pertama kali Tejo menggunakan racik ya, dapat strike pertama. Kita kondisikan dulu ya, karena ini masih muda dan petarung ini bisa dijadikan pikat ini ya.